Илсхан-Юьртара Хьаьжас, Дала къайле тойойла цуьнан, вайна вирд диллина тӀе, ша къобал а вина шена тӀехь бохуш болчу муридашна. 15 астагӀфируллахӀи, 100 зуькарри, пхи салавати. Цо и тӀедиллар хӀун бахьана долуш ду? Цо вайна тӀедиллина долуш долу вирд вай декъала хилийта бен дуьллур ма дац. Делан салам хуьлда цунна, пайхамара аьлла, дийнахь ша 75-за Деле шена гечдар доьхуш ву аьлла. Дийнахь 75-за Деле шена гечдар дехна волчу Делан леррина Дала гечдийр ду аьлла. Цундела Хьаьжас хӀора вирдан тӀехь 15 астагӀфируллахӀ диллина, пхеа вирдан тӀехь 75 астагӀфируллахӀ хуьлу уьш, ахь хьайна гечдар доьхуш, Дала хьуна гечдийр долуш. Хьалхарниг иштта ду цуьнан. Хьаьжас аьлла, Дала къайле тойойла цуьнан, дийнахь 500-за ла илахӀа иллаллахӀ аьлла волу Делан лай, Дала шен маликашка амар а дой, декъала хиллачу тобанна юккъе дӀавазве иза олий, 500-за ла илахӀа иллаллахӀ аьлла волу Делан лай декъала хиллачу тобанна юккъе дӀавазвойтуш ву аьлла. Цундела Хьаьжас вайна хӀора ламаза тӀехь 100 зуькар даккхар тӀедиллина цо вирд. 100. Пхеа вирдан тӀехь 500 хуьлу уьш, и 500-за ла илахӀа иллаллахӀ ахь аьлча, декъала хиллачу тобанна юккъе Дала хьо дӀавазвойтуш ву. Делан салам хуьлда цунна, пайхамара аьлла, дийнахь шена 25 салават диллинчунна шапаӀат дийр ду ша аьлла. ХӀора вирдан тӀехь пхи салават ду, пхеа вирдан тӀехь 25 салават ду. Делан салам хуьлда цунна, пайхамар хьуна шапаӀат дийр долуш оцу вирдан юкъехь и ду. Иштта